السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sè sanget abdhina amolja'aghi salèrana sè molja Kyai Al-Hajj Abul Khair Jami'uddin, sareng sadhâjâ para kyai, para seppo sè hadir neng è parpanggiyân arè samangkèn. Sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, langkong-langkong kapala dhisa sareng sadhâjâ aparat dhisa sè abdhina sanget amolja'aghi. Sahibil hajah, sahibil farah was surur, sana' bhârâjâ sè abdhina sanget amolja'aghi. Ca-kanca jam'iyah hadrah sè ikut memeriahkan acara walimah arè samangkèn, abdhina sanget amolja'aghi tan-tarètan. Onjhângan bhâlâ tangghâ para seppo sè sadhâjâna nyo'on sapora. Abdhina ta' nyebbhut asma agungngèpon sèttong per sèttongnga, sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Bân ta' mabi kabâtèr, ta' mabi kabâtèr. Dân kaulâ ta' niyat bit-abit. Sakadâr nèkanè kasokanèpon sahibil hajah, malar mandhâr kalabân anèkanè hajhâddhâ tarètan kaulâ ajunan, mandhâr-mandhâr hajhâddhâ kaulâ ajunan sadhâjâ bhâkal ètekka'aghi bân Ghustè Allah hajhât dhunnya akhèrat. Karna amal ibâdâ sè èkatarèma ka Allah panèka padâ ta' èpangghi jhâ' sè ka'emma'an, bhunten, Pa'. Bisa-bisa sè bânnya' ghânjhârânna panèka ghu'-lagghu' dâpa' ka ajunanna Ghustè Allah, kaulâ bân ajunan sè alèngghi samangkèn panèka, sè jâ-kajâ kaangghuy dhâddhi lantaran jembhâr ka sahibil hajah, kaulâ bân ajunan jhughân èpajembhâr ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Mèlana Imam Nawawi, Imam Ghazali ka'dinto èkamèmpè bân sèttong orèng sè palèng katarèma ka Ghustè Allah dhâri amalla Imam Ghazali panèka. Justru kèng karna ghârâ-ghârâ lala' ko. Imam Ghazali panèka ahli ibadah, ahli ilmu, Pa'. Kètabbhâ ta' rang-korang. Tapè berdasarkan hikayat panèka, sè palèng kaangghep ka Ghustè Allah, sè palèng katarèma bân sè palèng dhâddhi senneng ka Ghustè Allah, karna ghârâ-ghârâ lala' ngènom neng è mangsèn, Imam Ghazali nyabbhurâ bolpen ka mangsènna. Ètemmo jhâ' bâdâ lala' ngènom, èpaburung nyabbhurâ bân Imam Ghazali. Polana nèser lala' parappa'na ngènom. Èng mangkèn pas ghenna' bân rekkètta lala' bân rengngè' nèka. Èngghi ta' sala, ten, bhunten, bhunten. Kèng bisa-bisa amal ibâdâ sè ta' moddhâ ka kaulâ bân ajunan panèka sè dhâddhi lantaran sennengnga Ghustè Allah ghu'-lagghu'. Bisa-bisa bânnè amalan sè moddhâ. Napa polè amalan sè moddhâ, Pa'? Dhâ-tandhâna amal kaulâ bân ajunan katarèma ka Allah, ta' èbuwâng-buwâghi, ta' cekka' neng è pèkkèran, ta' cekka' neng è parasaan. Mon pon kaulâ bân ajunan alongghu neng è tempat ka'dinto, katon cè' moddhâna tahajjud sè malemma. Katon kaulâ aromasa jhâ' kaulâ pèra' sè atahajjud, katon sè laèn ta' kèra nèka. Anèka berarti tahajjud sè malemma ta' patè dâpa' nèka kèya. Kèng mon pon tadâ', marè èkalako dina can Allah, Pa'. Anèka dhâ-tandhâna nèka katarèma nèka, pokok bhâghus. Mèlana bisa-bisa kaulâ bân ajunan sè bânnya' ollèna ghânjhârân ghu'-lagghu' ghârâ-ghârâ atahlil bâdâ tatangghâ matè rowa, Pa'. Ghuru kan padâ ta' kencengnga kakabbhi ongghuna tahlil, ghuru. Sèra sè kencengnga tahlil? Ta' kèng polana bâdâ tatangghâ matè. Sampèyan marè maorèp mon tadâ' rèng matè atahlil? Sè ta' kèra, tan. Kassa' sè atahlil polana bâdâ tatangghâ matè. Niyadhâ abâ' atatolonga, adu'aaghiyâ dâ' ka orèng sè ampon matè, Malar-mandhâr lèbât adu'a areng-sareng dhusana èsapora bân Allah. Bân bâdâ hadis adhâbuwâghi, adu'aaghi rèng laèn, mon ta' èkaonèngè bân sè èdu'aaghi, panèka malaèkat sè ngamini. "Ya Allah, sapora'aghi dhusana sè ampon matè, Ghustè." Malaèkat adu'a kèya, "Iyâ, bân dhâri sapora'aghi, iyâ, bân." "Ya Allah, kanèserrè sè ampon matè panèka, Ghustè." Malaèkat ajâwâb polè, "Iyâ, bân dhâri kanèserrèna kèya ghu'-lagghu' bân Allah." Sè adu'aaghi malaèkat, Pak. Mèlana dhân ghulâ man-ka'amman mator, mon ngimami tahlilan, jhâ' bit-abit. Bânnè ru-kaburu bânnè, mon ngimami tahlilan, sè rasaos, jhâ' bit-abit. Bânnè ru-kaburu, Pak, sènga' jhâ' patah salama'na. Mon ngimami tahlilan, jhâ' bit-abit. Anapa polana? Ghuru padâ ta' kenceng sè atahlila. Ta' kèng polana bâdâ tatangghâ matè. Rasulullah ngimami solat panèka ta' bit-abit, ko. Solat, ko. Tako' dhâddhi komplain, tako' dhâddhi fitnah. Napa polè ngimami tahlil? Enten bânnè ru-kaburu, la. Bânnè pas lucu tas-kerotas, bânnè. Jhâ' bit-abit. Opama, pas kalimat tahlil ngala' 1000, istighfar ngala' 1000, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim ngala' 313. Aseng-ghâliseng kèya panèka, Pak. Bân para rabu sè samè molja, tamaso' amalan sè ta' modhâ ka rèng lakè', alako ajhângnga binèna. Tamaso' amalan sè ta' modhâ ka rèng lakè', maso'a sowarghâ lantaran nyarè kasab ajhângnga ana' bân binèna. Nèka jelas kawâjibhân panèka, Pak. Ta' osa ragu ajunan. Tamaso' sala sèttongnga Allah maghâmpang sowarghâna orèng lakè' ètètèbhi binè, ètètèbhi ana'. Saèngghâna tètèbhânna Allah sè aropa binè bân ana' panèka, manabi èyorus èpateppa' bân kaulâ bân ajunan, ènyarèyaghi nafakah sè halal, ka'dissa' dhâddhi lantaran ibâdâ bân ghânjhârânna kaulâ bân ajunan, Pak. Èngghi. Dhâddhi ibâdâna rèng lakè', nyo'on sapora, Pa'-bapa'. Ibâdâna rèng lakè' sè andi' binè bân andi' ana', bânnè ibâdâ neng è sajâdâna malolo. Jhâ' laju aduha bân arè mon bâdâ kalakowan. Alako polè. Sabâb duha panèka sunnah, kalakowan nyarè nafakana ana' bân binè hokomma wajib. Jhâ' dâ'-bidâ'âghi. Sampè' bâdâ dhâbu dhâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dhunnyana bâ'en sè èkasadhâka ka rèng fakir," aw kama qala Nabi, "Dhunnyana bâ'en sè èkasadhâka ajhângnga aperrang, dhunnyana bâ'en sè èkasadhâka ajhângnga èbâghi ka mardhika'aghi budhâk, kakabbhi dhunnyana bâ'en sè èkasadhâka, kasadhâka jârèya tadâ' nyapo' ghânjhârânna sè palèng rajâ èbhândhing bâ'en anafakaè binè, tadâ' nyapo'." Rasulullah adhâbu nèka, Pak. Mèlana bisa-bisa kaulâ bân ajunan panèka ghu'-lagghu' è ajunna Ghustè Allah, ètolong karna ghârâ-ghârâ lako bân malaratta kaulâ bân sampèyan kaangghuy nyarè nafakana binè bân ana'. Sabâb mon bâb solat, malarat sè hoso', Pak. Hoso' sampèyan solat. Adzikir, malarat sè hoso'a. Atahlil, malarat sè hoso'a. Malarat, Pak, sè hoso'a. Hataman, malarat sè hoso'a. Kèng mon alako, hoso' kakabbhi. Ta' osa pancèng ten mon bâb lako. Padâ bân neng è compo' panèka mosèm bhâko mangkèn. Ghuru makè ta' èsoro, hoso' kakabbhi mon bhâko. Anapa polana? Mon bâb lako, hoso' kakabbhi. Dân kaulâ man ka'dimman mator molaè lambâ'. Bisa-bisa sacap-capa pellona kaulâ bân sampèyan panèka èbelliyâ larang ghu'-lagghu' neng è ajunna Ghustè Allah. Poko' lantaran anafakaè binè bân ana' tojjhuna. Bânnè karna terro soghi, Pak. Sampè' bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum, khairukum li ahlihi." Ma'lè ghâmpang pahamè nga' nèka. Orèng kombhâng, bâ'na mon terro taowa bâ'na rè molja apa enjâ' mongghu Ghustè Allah, bâ'na rè tamaso' lalakè' sè bhâghus apa enjâ' ka Ghustè Allah, tèngghu. Orèng sè palèng mapan aladhin binèna, jârèya sè palèng bhâghus mongghu dâ' ka Ghustè Allah. Kan kaulâ ngoca'an, Pak, nyo'on sapora. Makè sampèyan bân kaulâ panèka ahli tahajjud, makè kaulâ bân sampèyan panèka ahli duha, kèng ghendhâk mokolan nampèlèngan ka binè, panèka katon bâk jhâu sowarghâna panèka. Sapanèka jhughân orèng binè', pong-pong bâdâ binè'an nèka. Orèng binè', "Ayyuma imra'atin matat," can Kanjeng Nabi. Bâbinè' dimma'a bhâi matè. "Wa zaujuha anha radin," mon lalakèna ridha, senneng andi' binè padâ bân jârèya. Jârèya berarti rèng sowarghâ, jâ dakhalatil jannah. Mon bâdâ orèng binè' matè, lakèna senneng andi' binè sè matè jârèya, jârèya tandhâ sè matè jârèya maso' sowarghâ. Dhâddhi, sowarghâna orèng binè' bâdâ neng è lakèna, sowarghâna rèng lakè' abânnya'an bâdâ neng ènyarèyaghi nafakah bân aladhin binèna. Enga', pong-pong bâdâ mantan anyar, ghi' mantan laju polè. Ma'lè dhâddhi paenga'an mongghu dâ' ka kaulâ bân ajunan. Dhâddhi ajunan sè rèng tanè, ajunan sè ajâgâ toko, ajunan sè entar majâng, ta' osa mapadâ bân ibâdâna kèyaè, Pa', ta' osa. Mon kèyaè anu, mon ta' kol 9.30, ta' ambu duha, ghi kèyaè, ta' entar majâng, tan. Ta' namana bhâko, tan. Ta' entar ka pasar. Padâ bân kaulâ panèka, mah, entar ka pasar, kamma jhâ' ta' andi' toko neng pasar. Ta' nyèrama bhâko, sè ta' namen bhâko. Manabi ajunan jhât jellas bâdâ kalakowan, mangkat, jhâ' adina kawâjibhân, kèng karna gara-gara aghâbây alasan asolat duha. Empon, nilai takwa bân ibâdâna kaulâ bân sampèyan nèka cem-macem. Manabi kèyaè, nilai ibâdâna bâdâ neng è santrèna. Rèng tanè bâdâ neng è tanèna. Sè majâng bâdâ neng è tasè'en. Sè ajâgâ toko bâdâ neng è jhujhurrâ ajâgâ tokona. Macem-macem nilai bhâghussa kaulâ bân ajunan. Saèngghâ bâdâ bi'-dhibi' sèbâng hadis, Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng adhâghâng sè jhujhur, sè bângèt jhujhur, bhâkal èpapolong ghu'-lagghu' bân Ghustè Allah kalabân rèng-orèng sè padâ jhujhur, kalabân orèng sè matè syahid aperrang neng è jhâlânna Ghustè Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan sè lakè'an panèka èpamaso' sowarghâ bân Ghustè Allah lantaran teppa' aladhin binè. Sadhâjâ sè bâbinè' panèka èpaghâmpanga maso' sowarghâ ghu'-lagghu' lantaran èsto, ridha, bân hormat dâ' ka lakèna. Ghânèka intina, pèra'. Adâ' polè. Mon urusan kamma sè èkatarèma padâ tadâ' onèng. Padâ tadâ' onèng. Bisa-bisa kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ karna gara-gara ghi' ajâwâb adzan rowa. Ta' onèng mon adzanna padâ bân sè buru. Bânnè orèng sè adzan rowa, Pa'. Kasèt rowa. Bârâmma torè hokomma ajâwâb adzan mon sè adzan teppa' ka kasèt? Ajâwâb. Kadhi ponapa hokomma ajâwâb adzan sè adzan kasèt? Sunnah ponapa bhunten? Dhâbuna Syekh Ismail Al-Yamani, mon sè adzan orèng kèng ngangghuy loudspeaker, pagghun sunnah ajâwâb. Kèng mon sè adzan jellas ngangghuy kasèt, otabâna HP amonyè, kan bâdâ HP bâdâ tokang adzanna. Ghuru bânnè orèng, jhât HP-na sè akalolong, Pa'. Pas adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bâ' sonnat adzan. Ca'èpon pamanggina Syekh Ismail Al-Yamani, ta' sunnah, kèng ollè. Enga' lho, bânnè ta' ollè. Tadâ' kasonnadhân ajâwâb, kèng ollè. Dhâddhi sè ajâwâb ghi' buru ollè ghânjhârân, èngghi jâgâ, jâgâna. Padâ ta' onèng mon ghânjhârân nèka. Mon kaollèna ollè, sunnah, can Syekh Ismail Al-Yamani ta' sunnah, sabâb bânnè orèng. Bânnè orèng, kassa. Padâ ta' èpangghi, Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, orèng maso' sowarghâ, ayo maso', bân ollè maso' sowarghâ, sè pentèng pa'-empa' nèka. Adâ' èkalaghân jhâ' sakejjhâ' pa'-empa' nèka. Marè pa'-empa', marè nèka, Pa'. Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mon terro maso' sowarghâ bân, afsyus salam. Nomer sèttong, palebur ngolok salam. Neng è Arab nèka ngolok salam. Neng è Arab, "Assalamualaikum," tatemmo bân orèng. "Assalamualaikum." Nèka kanto ta' kodhu, ten, Pa'. Nèka kanto sè pentèng nyapa, Pa'. Dâmma, yè? Ka Talango. Mara rambu ghâllu. Mon ghi' endâ' nyapa nga' ghânèka, ghânèka berarti ghi' tandhâna rèng sowarghâ ghânèka. Andi' ma'na ta' nyèmpen rasa seddhi, sokèr. Mon ta' kèng jhât lega dâdâ, ta' kèra nyapa'an ka orèng, ten. Ta' kèra, ten. Mon ta' kèng lega dâdâna, ta' kèra nyapa'an ka orèng, ten. Bân tidak mau tahu. Orèng bâdâ neng è pènggiran nèka ko parappa'an bârâmma bârâmma adâ'. Bâdâ orèng nga' ghânèka, Pa'. Bâdâ bânnè tadâ'. Katon romangsana ta' bhuto nyapa. Dâ' rowa berarti bâk copè' jhâlânna sowarghâna rowa. Din, pangajiân nèka ta' abhânta orèng, abhânta abâ', ta' osa ding-dudingan. Dhâggi' pas sampèyan bâdâ du'a, kèdingngaghi, ta' osa. Pangajiân nèka nyarè salana abâ', bânnè nyarè salana orèng. Dhâddhi, opama sampèyan salèpan bân kaulâ, kaulâ ta' nyapa, empèyan sè nyapa, Pa'. Kaulâ ta' tengngen, wè, tengngenna tong-sèttong nèka, ta' tengngen kaulâ, tan. Nyo'on sapora. Opama kaulâ jhât pon tengngen, kèng ta' nyapa, èntarè kaulâ. Arèya sè nyoro lako nyapa, rè ta' nyapa'an, nèka. Kaulâ mon jhât sala, sala. Kèyaè kamma bhâi mon jhât sala, sala. Ta' nèng dhâr-mabhendhâr abâ', ta' osa nyarè dalil teppa'na abâ', mon jhât sala, sala. Coba urusan pèra' nyapa. Dâmma kèna? Entar ka dâjâna. Mara longghu ghâllu, yâ, ngopi. Mon bâdâ kopi, mon tadâ' jhâ' bâr-matabâr kopi, Pa'. Dhâggi' toju' amasalam, yâ. Bân empèyan mon èpatabâri tèngghu ghâllu makè èpatabâri kopi, mon jhâ' ta' neggu' kopi, aro tha-kantha ro pèra', Pa'. Can na'-kana' mangkèn basa-basi, bânnè pas toju' ongghu. Mara toju' ghâllu, apa bi' kopiyan? Yâ tèngghu. Mon jhât orèng sè matabâr, jhât parappa'na ta' ngènom kopi, aro tha-kantha pèra'. Jhâ' pas laju toju' ongghu empèyan. Ah, kajhâbhâ kèng jhât pa'-reppa'na neggu' termos nyellèn kopi. "Iyâ, iyâ, kopi, mara ambu ghâllu." Ah, toju'. Berarti rejekkèna empèyan ghânèka, jhâ'. Sederhana, Pa'. Islam panèka sè penting damai. Sala sèttongnga ma'nana Islam, aslama yuslimu islaman, nèka sabâgiyân ma'nana damai. Artèna, menebar kajembhârân ka orèng. Titik. Menebar kajembhârân. Bânnè matako', bânnè mamarèngès, bânnè masalekko ka orèng. Orèng mon lalakonna masalekko bân mamarèngès ka orèng, anèka berarti ta' patè Islam, nè. Ta' patè Islam. Bâdâ orèng mato HP. Anyar HP, bân? Iyâ, tang dhi', ma' mellè nga' jârèya, bân, jârèya lekkas rosak. Wah, ana' ko' mellè padâ bân jârèya. 3 bulân pèra', adâ' ta' nèng pècè' jâ' la. Èpècè' lèma' kalowar tello'. Aro sial sè neggu' HP ro. Ya Allah, lopot ko' berarti mellè HP rè la. Ka' rowa kadhâng. Kaulâ bân sampèyan kadhâng ta' èkèr-pèkkèr, ghârâ. Nyongop rèng sakè', abhânta rèng matè. Arowa masiyal, Pa', ka sè matè. Masiyal ka sè matè, kèng kadhâng kaulâ bân sampèyan ta' kèr-mèkkèr, tan. Dhâddhi mon entar ka rèng matè, abhânta rèng sehat. Jhâ' abhânta rèng matè. Sakè' apa, bân, can? Arè ko' migrain, can, kè' cèthak. Iyâ, migrain. Jârèya, wah, palèng bânnè capo' panas, korang ngènom, jârèya. Ghâmpang kènè, engko' kè' cèthak malolo. Iyâ, pojhur ghân bodrek, kè bâmolè bârâs. Orèng, "Bâ'na apa, can, Lè', ma' ta' kèra maso' ka roma sakè'?" "Capo' lambung." "Yâ, lambung jâ bânnè panyakèt. Bâ'na palèng lat-tellat ngakan, ro. Engko' jârèya 5 taon sakè' nga' bâ'na." "Yâ, ta' toman èpatambâi, jâ' bârâs dhibi'." "Iyâ, Pa', yâ, Ka'?" "Iyâ, molè rojhâk, Pa'." Opama bâ'na. Dhâddhi tennang ka orèng. È roma sakè' jârèya terrèng matè. Kadhâng ta' sadar kaulâ bân sampèyan. Sakadâr, ca'-oca'na pangghi bân orèng. "Dâmma, Ka'? Pangapora." "Èngghi." Nga' ro-ro, Pa'. Sabâb manabi ampon apangghi, padâ bân laguna ca-kanca sè nabu hadra rè ghellâ'. "Tabassumuka ala wajhi akhika fahuwa laka sadaqah." Mèsemma bâ'na mon tatemmo bân orèng, jârèya sadhâka. Mèlana pas ghâbây lagu nèka. Setuju kaulâ. Mèsemma bâ'na mon tatemmo bân orèng, jârèya sadhâka. La andi' ma'na ta' ngo'-marongo'. Dhâddhi orèng mon apangghi pas padâ mèsem kaduwâ nèka, èsapora dhusana bân Allah kabbhi. Nèka berarti mon tatemmo pas mèsem, aro berarti padâ legghâna dhâdhâna, po. Èngghi. Karna kadhâng padâ ta' ètemmo, ko. Èngghi mon andi' otang, bâjâr dhuli. Jhâ' bhândhi mèsem. Kèng kadhâng, Pa', nyo'on sapora, nyo'on sapora. Bâdâ jhât carana Allah kaangghuy nyempennaghi amalla kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' nè akhèrat. Bârâmma carana? Opama nèka, opama nèka ollèna kaulâ. Bâdâ orèng ngènjhâm obâng, aotang pèssè dâ' ka sampèyan 200.000, jhânjhina samènggu. Nèng-onèng sabulân ta' majâr. Sabulân ta' majâr. Ghuru manabi sampèyan ridha, lega dâdâ. Bisa-bisa lèbât dâri samènggu ghuru. Tolos ta' nyerra, sampèyan lega dâdâna, kabâlâ ka Ghustè. Jâgâ jhâ' ta' andi' ongghu, jâgâ sè nyerra, Ghustè, dhigâl dân kaulâ ridha. Saopama jhât pas ta' kellar dhâggi' ghân matèna, tolos ta' kellar nyerra, kaulâ ridha, Ghustè. Dina makè ta' nyerra, mandhâr dhâddhi amal ibadana kaulâ. Bisa-bisa sabbhân arè sampèyan, Pa', èrèken asadhâka 200.000 bhân arè, tanpa sadar. Poko' ridha dâdâna. Kèng ridhâna jhâ' kabâlâ ka sè ngènjhâm, mè' tolos ta' nyerra. Ridha nèka abâ' bân Allah. Kaulâ bân sampèyan bân Allah, ridha kaulâ dhigâl, pola jhât dhâddhi lantaran jembhâr ka orèng. Dâdâ mon pon bârâs dâdâ nga' nèka, Pa', tapangghi bân orèng sè ta' andi' parasaan cermet. Nyo'on sapora. Lega ta' lega dâdâ orèng mon jhât ta' nyerra, ta' kèra nyerra, ta. Ma' sarè stres ka kaulâ bân sampèyan. Dina. Nomer sèttong, palebur nyapa. Palebur nyapa. Bâdâ napa dâdâ, ma' urusan ngardhâng. Yu'. Cokop. Mon rèng Arab ngoca'na assalamualaikum. Assalamualaikum, rèng ka'antom. Malarat sè ngoca' nga' ghânèka, Pa'. Malarat. Jhâ' ngolok salam, rè koca'è ma' kèyaè, Pa', polana. Iyâ, mondhuk lè 2 arè la assalamualaikum. Ongghuna sè palèng bhâghus ghi' nga' ghâruwa. Kèng mon pon ta' kellar sè ngolok salam, minimal nyapa. Apa ngapora, ghuru? Apa ngapora? Èngghi, makè ta' kennal. Nomer 2, at'imut ta'am. Jhâ' cerrè', can Kanjeng Nabi. Jhâ' cerrè', titik. Kaulâ bân sampèyan nèka cerrè' kakabbhi, kèng torè usaha kaangghuy ta' cerrè'. Bihasbi imri'in minal bukhli. Mon èpaghâmpang, bân mon terro taowa, bâ'en rè cerrè' apa enjâ'? Can Kanjeng Nabi, bân mon terro taowa, bâ'en rè cerrè' apa enjâ'? Cokop tengngennè, la. Bâ'en mon ollè rejekkè pas èkaromasa jhâ' jârèya andi'en bâ'en kakabbhi, tadâ' andi'en orèng, jârèya cerrè' bâ'en berarti. Bâ'en alako dâri ghu-lagghu nokangè opama, otabâ atanè, otabâ ajâgâ toko, ollè pèssè bâ'en 150.000. Pas èkaromasa jhâ' jârèya asli andi'en bâ'en, bân ollèna bâ'en, bân bâ'en sè matadâ'â. Tadâ' rèng laèn polè sè èpamèlo bân bâ'en. Jârèya cokop la kaangghuy ènyata'aghi jhâ' bâ'en rè cerrè'. Katon cerrè' kakabbhi rèng mangkèn nèka, Pa', mon èokor ka ghânèka. Jhâ' rèng jhât ollèna kaulâ ongghu alako ghânèka. Èngghi. Bâ, ollèna kaulâ ghânèka sè malarat. Èngghi. Èngghi. Sè èkoca' orèng lendhâ panèka, Pa', sè èkoca' orèng lambâ' dermawan, ollèna lakona abâ' èparèngaghi ka orèng. Mon jhâ' dhin orèng pèra' madhâpa'aghi, napa rowa? Minimal kaulâ bân sampèyan ta' osa takèr dhâddhi orèng sè ahli dâ' enten, sè penting minimal jhâ' cerrè'. Ghi bârâmma pon carana, malè ta' dhâddhi cerrè' kaulâ bân sampèyan. Bârâmma, padâ cerrè'en nèka, nyo'on sapora. Nèka sè neggu' mik cerrè' kèya, Pa', padâ. Padâ. Manossa panèka pastè iman ka dhi'-andhi'en. Orèng cerrè' nèka ongghuna ta' niyat sè cerrè' atan. Tadâ' orèng nawaitu cerrè', adâ'. Bismillah, niyat cerrè', adâ'. Orèng sè pas dhâddhi cerrè' ro kadhâng bâdâ orèng ngènjhâm. Ngènjhâm pèssèna kok bârâmpa, 500.000. Bâdâ kok ongghuna, Lè'. Bâdâ bânnè tadâ' kok. 2 juta bâdâ pèssè kok. Tako' bâdâ kabhutowan, yâ, kok sakejjhâ' aghi' anu, rowa sè pas dhâddhi cerrè' nga' rowa, Pa'. Ta' ètemmo jhâ' bâdâ kabhutowan, kèng abâ' kabâtèr mè' bâdâ kabhutowan. Saèngghâna rèng laèn ngènjhâma ta' èberri'. Ghânèka berarti bibidhâ cerrè' bâdâ, pon. Mon èterrossaghi, dhâddhi ghânèka, Pa'. Cerrè'. Kan kaulâ mator, padâ cerrè'en. Tadâ' manossa bebas dâri cerrè', kajhâbhâ rèng-orèng sè jhât ètonton bân Ghustè Allah. Sabâb, la yajtami'u asy-syuhhu wal imanu fi qalbi rajulin mu'min, can Kanjeng Nabi. Ta' mungkin, jhâ', neng è dhâdhâna sèttong orèng aèssè cerrè' bân iman. Ta' mungkin. Mon parappa'na cerrè', imanna parappa'na tadâ' jârèya. Mon pa'-reppa'an imanna bâdâ, pastè ta' cerrè'. Nomer tello', silul arham, parokon, jhâ' atokaran. Dhâ-tandhâna orèng andi' bâgiyân jembhâr, andi' bâgiyân sowarghâ, can Kanjeng Nabi, rokon, jhâ' atokaran. Lha, nèka sè bânnya' mangkèn nèka, Pa'. Karna gara-gara bhidhâ pèlèyan atokar, karna gara-gara bâdâ kadhâng tarètan padâ tarètan nèka atokar. Bân sè èkatokar pastè ta' kèra urusan akhèrat, pastè ta' kèra urusan akhèrat. Tadâ' orèng atokar urusan akhèrat, malarat, sè èkatokar pastè urusan dhunnya. Pastè urusan dhunnya. Sè kèng-bingkèng, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Shallul laila wan nasu niyam." Jâgâ malem, makè orèng dâlem kabâdâ'ân tèdung, malarat nèka. Asholat malem bân makè orèng dâlem kabâdâ'ân tèdung, malarat nèka. Sè nomer empa' nèka palèng malarat nèka katon. Mon ka kaulâ bân sampèyan panèka. Kèng dinah, di-oddhi, ghuru, Pa'. Di-oddhi lèkènan. Jhâ' sabulân sakalèyan, tapè jhâ' sanapa, jhâ' dhu, masa pas ta' andi'â sakalè niyatan atahajjud, nah, ghâllu, nah, ghâllu, ghâllu. Masa pas ta' andi', ko' atahajjud ko' sabulân sakalè. Masa pas ta' andi'â sakalè, ghuru, apa? Masa pas laju èkala taè-santaè malolo odi' nèka. Ghâllu, nah. Padâ bân kurban sabbhân, ghi. Kaulâ kan pon masè enga' sabbhân. Masa pas ta' andi'â pèkkèran sè akurbanna makè sakalèyan lèkèna saomor odi'. Masa narèma kurban malolo ta' akurbanna, kan? Sè pèkkèr-pèkkèr, bodho, abhunta tahajjud duha. Masa ta' di-ngoddhi sakalèyan lèkèna, ghuru? Dina sakalèyan lèkèna, Pa', sabulân. Otabâ pon ta' kellar 2 bulân bhâi lèkèna sakalèyan, pon. Maksodda di-ngoddhi, ghuru, lèkèna. Masa, Pa'? Mon pon jhât ta' kellar tahajjud, dinah, ta' napa, tan. Sè penting, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu jhâ' kaloppaè. Ghânèka wajib mon ghânèka. Pa'-empa' panèka mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ sango ka kaulâ bân ajunan. Sè nomer sèttong, palebur nyapa. Dinah makè dhâng-ardhângan. Palebur nyapa. Sè nomer duwâ', sabisana kaulâ bân ajunan nyèngla dhâri cerrè'. Sabisana. Nyèngla dhâri cerrè'. Nomer tello', mon sè pa'-reppa'an ghi' bâdâ ta' nyapa, nyapa. Bân ta' osa mèlè engko' ta' sala, bânnè engko' sè kodhu nyapa. Empon. Sampèyan atokar bân tarètan, makè sampèyan neng è posisi bhendher, makè sampèyan èkadhâlimè, pas sampèyan andi' niyaddhân ta' nyapa, bânnè polana èkadhâlimè, niyat ta' nyapana ghânèka paghuna masalah ka hokom, Pa'. Ampon, ta' kèra dhâddhi mennangnga karna gara-gara jhung ta' nyapa'an. Yâ, jhung ta' nyapa'an, yâ. Sè alè' ngoca', "Engko' ghân matèna, Pa', ta' nyapa jhâ' ko'." Sè towa'an ngoca', "Engko' ka bâ'na bânnè pèra' ghân matè, Lè'. Pèttong toron ko' ta' nyapa ka bâ'na, jhâ'." Nèka berarti kèng jhât pon padâ èbulât bân sètan nèka. Nèka carana sètan kaangghuy mabhâtal ibâdâna abâ' ka Ghustè Allah. Ngastètè, Pa'. Sè kèng-bingkèng, moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan èjâgâ'â bân Ghustè Allah, èpajhâk-jhâgâ kaangghuy ngalaksana'aghi parènta solat panèka. Sè tanpa sadar, mon kaulâ bân ajunan ghi' endâ' asolat, dhusa èkosot bân Allah. Lha, padâ bân ghellâ' nèka. Marè dhuhur alako dhusa, abhânta, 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 misalna abhâjâng asar marèna èkosot polè. Marè asar alako dhusa, abhâjâng maghrib èkosot polè tanpa sadar. Moghâ-moghâ ghu'-lagghu' èpalong-polonga neng è sowarghâna Ghustè Allah. Saka'dinto para rabu sè samè molja, lanjhâng ator-ator kacangkolangan nyo'ona sapora. Hadanallahu ila subulis salam. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong saka'dinto bâdâèpon ceramah agama hikmah Walimatul Ursy sè ampon èsampèyaghi sareng salèrana sè molja Kiai Muhammad Khodri mènangka pangasuh Pondok Pesantren Sabilul Muttaqin. Ter moghâ dhâddhiyâ sangona abâ' ajunan sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Baik è nalèkana alam dhunnya, kong-langkong saamponna nyabis dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto pamaosan du'a sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èmaos sareng salèrana sè molja Kiai Haji Abul Khair Jamiuddin, pangasuh Pondok Pesantren Sabilul Muttaqin sè rabuèpon dhâri Dharmesta Lenteng Sumenep. Maka dâ' ka salèrana tempat sareng bâkto kaator. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، لك الحمد كما صلاة تنجينا بها يا الله من الأهوال، تقضي لنا بها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا يا الله، أجدادنا، جداتنا، وأعمامنا، عماتنا، خوالنا، خالاتنا، أخواتنا، أستاذنا، أستاذ أستاذنا، أسرتنا يا الله، خصوصا آباء صاحب الحاجة. أعتق رقابنا رقابهم يا الله من عذاب القبر، من عذاب النار. سهل علينا الجواز على الصراط السابقين الأولين. وارزقنا وإياهم يا الله شفاعة سيد المرسلين. واجعلنا معهم يا الله ورفقة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا الصحة والسلامة في الدنيا والآخرة، ارزقنا التقوى والاستقامة وحسن الخاتمة، بصرنا بعيوبنا، ارزقنا في المنكرات. اللهم أدم البقاء علينا في طريق الهداية. اللهم اجعلنا وأولادنا خصوصا عروسين، خصوصا عروسين، ولا تجعلنا وأولادنا يا الله الضير. أبسط علينا من بركاتك ورحمتك. صب علينا صبا وتنزع صالحا تجعل معيشتنا كدا. واجعل لنا في رزقنا يا الله. يا صريح المكروبين ويا مجيب المضطرين، اكشف همنا غمنا كربنا قطر. اللهم اجعلنا يا الله من أفضل عبادك عندك حظا نصيبا تقسمه اليوم من نور تهتدي به رحمة أو رزق أو ضر أو سوء. اللهم أطل حياتنا في طاعتك وطاعة نبيك. اللهم أطل حياتنا في طاعتك وطاعة نبيك. اللهم أطل حياتنا في طاعتك وطاعة. اللهم اجعلنا يا الله آمنا من عقابك قبل الموت وعند الموت وبعد الموت. سهل لنا سكرات الموت، خفف علينا نزول الموت، ولا تضيق علينا سبيل الآلام، أنت أرحم الراحمين. سقنا إلينا، سقنا التوبة، نبهنا من الغفلة، نبهنا، كن لنا، كن لنا، كن لنا، تكن علينا، كن لنا. كالرضا بعد القضاء والشوق إلى لقائك. اللهم اجعلنا يا أهل الجنة الفائزين، رضا المستتيبين، ولا تجعلنا من المذنبين يا أرحم الراحمين. اللهم الطف بنا وتيسير كل عسير عليك يسير، والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم يا الله، يا الله. بلى والله أنت الله لا إله إلا أنت. الله، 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 الله. والله أنت الله لا إله إلا أنت. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا قيوم، يا فرد. يا من لم يلد ولم يولد له كفوا. لقائك يا الله. ربنا هب لنا من ذرياتنا. اللهم اخترتنا في أهل السعادة والمغفرة فأثبتنا، فأثبتنا، والذنب فامحنا، فامحنا، فأثبتنا في السعادة والمغفرة فإنك تمحو ما تشاء. اللهم اغفر خطيئاتنا يا الله يوم الدين. اللهم اغفر خطيئاتنا يا الله يوم الدين. خطيئاتنا يا الله يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. آمين. ربنا تقبل دعانا يا الله ببركة الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mator sèbu sakalangkong. Acara sè terakhir èngghi ka'dinto penutup. Bhâdhân kaulâ mènangka pabhâkta acara è kasempadhân ka'dinto nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, baik dalam totor oca' tèngka lako sè korang sanduk dâ' para pangghâliyân ajunan sadhâjâ, nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Akhèrèpon, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada MC yang memberikan waktu pada kami, Jamiatul Hadrah Surah Mahabbah, yang mungkin kali ini di nasyid detik-detik yang terakhir sebagai, cek, sebagai pengiring acara ramah tamah di saat acara siang hari mangkin. Mudah-mudahan dengan lantun-lantunan sholawat yang nantinya akan dibawakan oleh Cakanca Sonar, dhâddhi tambâna bhungana atè tor kajumamma atè dâ' sadhâjâ para undangan yang mungkin kali ini sebentar lagi akan menikmati hidangan yang telah disediakan oleh Sohibul Hajah dan juga segenap panitia yang telah menyiapkan acara pada siang hari ini. Dan mungkin kali ini Gus Samsi akan membawakan satu tembang-tembang sholawat sebagai salam penghormatan kepada para bapak, ibu hadirin, lebih-lebih dâ' sadhâjâ majelis keluarga Bapak Hasan Basri dan Ibu Sukartini sekeluarga. Kepada Gus Samsi, monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Kaator dâ' tan-tarètan sadhâjâna. Tor jhughân dâ' Bapa' Hasan tuan rumana. Jhughân ta' loppa Ibu Sukartini nèka rajina. Salam hormat kaulâ dâ' sadhâjâna. Kennallaghi Hadrah Sonar nèka nyamana. Ustadz Ahmad Panèka dhu pimpinanna. Dhisa Padike panèka kalongghuwânna. Talango panèka kacamadhânna. Shallu ala Nabi. Masih bersama kami, Saudara Al-Mahbah dan juga Barokah Abadi, tak lupa juga Prima Record. Kaator dâ' tan-tarètan sadhâjâna. Sadhâjâna. Tor jhughân dâ' bapa' santowan romana. Jhughân ta' loppa Ibu Sukartini nèka rajina. Salam hormat kaulâ dâ' sadhâjâna. Kaator dâ' tan-tarètan sadhâjâna. Sadhâjâna. Tor jhughân dâ' Bapa' Hasan tuan romana. Jhughân ta' loppa Ibu Sukartini nèka rajina. Salam hormat kaulâ dâ' sadhâjâna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi shalatan daimatan bi dawami mulkillahi. Bânnya' mator sakalangkong dâ' sadhâjâ rekan kerja kami, ka'dinto Prima Record dan juga Barokah Audio, tak lupa juga bersama kami, Sonar Al Mahabbah. Èsto kaator dâ' pihak bhisanna. Bapa' Hadis panèka bhisan lakè'na. Tor jhughân dâ' Ibu Nani nèka rajina. Salam hormat kaulâ dâ' sadhâjâna. Tor jhughân dâ' kaator dâ' Haji Zaini. Dâ' sadhâjâ. Tor jhughân dâ' ampon lastarè. Muhayyi jhughân Bu Siti. Jhughân ta' loppa Rohani jhughân Bu Eka. Salam hormat kaulâ dâ' sadhâjâna. Kaator dâ' sadhâjâ para undanganna. Undanganna. Ngèrèng saè, ngèrèng saè dhu pasamporna. Pasamporna. Sapora'aghi sadhâjâ kakoranganna. Saka'dinto coma kabâdâ'ânna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Barokah Abadi, Prima Record, Brawijaya. Barokah Abadi Audio. Kèrèm salam kaator dâ' Bapa' Suyono. Tor jhughân dâ' Aji Misri. Jhughân ta' loppa, jhughân ta' loppa dâ' Bapa' Halil. Tor jhughân dâ' Ibu Iin. Jhughân dâ' panitia. Haji Habibi, tor jhughân Bapa' Subarno. Haji Wahyudi, tor jhughân Hajah Wahyuni. Bapa' Hartono, jhughân Ibu Siti. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Mator sè para undangan. Ca'na kabhâr lambâ' mellasaghi. Mellasaghi. Bânnya' orèng sè abâ' jhubâ'âghi. Mon sanonton panèka pèyarsa'aghi. Hadra Sonar tadâ' sè abhândhingè. Barokah abadi panèka dhungan essonna. Dhungan essonna. Monyèna pajhât, pajhât dhu cè' nyamanna. Nyaman ongghu. Samoghâ'â bânnya' dhu sè ngonjhânga. Sè ngonjhânga. Sakalangkong attas dhu pangèstona. Bâktona Prima Record panèka dhungan sotengnga. Dhungan sotengnga. Bisa essang panèka kalongghuwânna. Kalongghuwânna. Ollèna pajhât, pajhât duci bersèna. Bersèna. Samoghâ bânnya' sè ngonjhânga. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Adada ma atas kejarapun. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kakoranganèpon. Akhiran, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Shallu ala Nabi Muhammad. New Barokah Audio Abadi. Terima kasih kami sampaikan kepada kanca Sonar Mahabbah yang telah membawakan satu tembang-tembang sholawat. Sebagai salam penghormatan dâ' sadhâjâ para undangan, tor sadhâjâ sohibul hajah. Èngghi ka'dinto Bapak Hasan Basri sareng Ibu Sukartin sakeluarga. Baik, sebagai nasib pamungkas, permata buat para hadirin dan juga tamu undangan yang mungkin telah meninggalkan tempat ini, dan selamat sampai tujuan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ghântè'no sira kabbhi rikala jhâmanè Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngajhi. Ghântè'no sira kabbhi rikala jhâmanè Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngajhi. Sing kèri cokot boyong, sing kèri cokot boyong, sing kèri cokot boyong, sing kèri dicokot boyong. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ghântè'no sira kabbhi rikala jhâmanè Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngajhi. Ghântè'no sira rikala jhâmanè Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngajhi. Ngajhi Mukmin sapanèka karè isane, wong mukmin sennengngè ngajhi. Sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri dicokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri dicokot boyo. Tenono sira kabeh nalèkane para wali nyambung berjuang ing darajate, jhâreng tuntunanne Nabi. Tenono sira kabeh, sira kabeh, para wali, para wali, nyambung berjuang ing tlatah Jawi, jhâreng tuntunanne Nabi. Aja kalangkung marang ridho Gusti, wong mukmin sennengngè ngajhi. Sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri dicokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri dicokot boyo. Weroha sira kabeh ing dhasar berita ngajhi, kados contohipun Kanjeng Nabi, minal mahdi ilal lahdi. Weroha sira kabeh ing dhasar berita, berita ngajhi, Kanjeng Nabi, minal mahdi ilal lahdi. Wong mukmin sennengngè ngajhi. Sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri dicokot boyo, sing kèri cokot boyo, cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri cokot boyo, sing kèri dicokot boyo. Atèna sira kabeh. Rikala jamanè Nabi, sahabat, tabi'in lan para wali, iku nglagungake ngajhi. Gatè'na sira kabeh. Rikala jamanè Nabi, sahabat, tabi'in lan para wali, iku nglagungake ngajhi. Gatè'na sira kabeh, sira kabeh. Sahabat, tabi'in lan para wali. Gung nglagengngaghi ngajhi. Sing kèri cokot boya. Sing kèri cokot boya. Sing kèri cokot boya, sing kèri cokot boya. Sing kèri cokot boya. Ngartènono sira kabèh, nalèkana para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi, dherek tuntunanè Nabi. Ngartènono sira kabèh, sira kabèh, nalèkana para wali, para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi, dherek tuntunanè Nabi. Cinta nyuwun marang ridho Gusti, wong mukmin senengè ngajhi. Sing kèri cokot boya, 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 sing kèri cokot boya. Sira kabèh, dasar berita ngajhi, kados dawuhipun Kanjeng Nabi, minan mahdi ilal lahdi. Woro sira kabèh, sira kabèh, dasar berita ngajhi, berita ngajhi, kados dawuhipun Kanjeng Nabi, minal mahdi ilal lahdi. Nglampahi syariat menawi ngajhi, mukmin senengè ngajhi. Sing kèri cokot boya, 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 sing kèri cokot boya. Sing kèri cokot boya. Sing kèri cokot boya. Sing kèri cokot boya. Sing kèri dicokot boya. Sallu ala Nabi Muhammad, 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 Muhammad. Bila ingin melihat Nabi di dalam syurga, senangkan dulu hatinya dengan sholawat. Bila ingin selamat nanti dari neraka, minta pertolongan pada Nabi Muhammad. Jangan, jangan ragu, jangan tunggu waktu. Istiqomah ngala bersolawat kepadanya. Jangan, jangan malu karena dosamu. Rasulullah sangat mencintai umatnya. Bila ingin melihat Nabi di dalam syurga, senangkan dulu hatinya dengan sholawat. Bila ingin selamat nanti dari neraka, minta pertolongan pada Nabi Muhammad. Jangan, jangan ragu, jangan tunggu waktu. Istiqomahlah bersolawat kepadanya. Jangan, jangan malu karena dosamu. Rasulullah sangat mencintai umatnya. Allahumma shalli ya salam ala Muhammadin. Ya salam. Ya Rabbi shalli, shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli, shalli alaihi wa sallim. Bila ingin berjumpa Nabi hari kiamat, basahi dulu bibirmu dengan sholawat. Bila ingin selamat nanti dapat syafaat, teguhkan cinta kepada Nabi Muhammad. Jangan, jangan ragu, jangan tunggu waktu. Istiqomahlah bersolawat kepadanya. Jangan, jangan malu karena dosamu. Rasulullah sangat mencintai umatnya. Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Muhammadin. Ya Rabbi shalli, shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli, shalli alaihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Shalawat, shalawat cinta. Shalawat, shalawat cinta. Salam, salam cinta. Salam, salam cinta. Doa, doa cinta. Doa, doa. Shalawat cinta. Doa, doa cinta. Doa, doa cinta. Doa cinta. Doa, doa cinta. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Rahman ya Rahim. Ya Rahman ya Rahim. Shalawat, shalawat cinta. Shalawat, shalawat cinta. Tawassul, shalawat cinta. Tawassul, shalawat cinta. Munajat, shalawat cinta. Munajat, shalawat cinta. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi wa sahbihi. Terima kasih kami sampaikan kepada Jamaatul Hadrah Sonar Mahabbah yang telah membawakan satu tembang salawat cinta sebagai nasyid yang terakhir atas permintaan mempelai berdua. Mudah-mudahan menjadi satu kebahagiaan dâ' sadhâjâ para hadirin, Bapak Ibu, lebih-lebih Sohibul Hajah Bapak Hasan Basri sareng Ibu Sukatini sakeluarga. Mungkin saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi dâ' para ajunan sadhâjâ, korang lebbina nyo'on sapora. Akhiran, syukran katsir wal afwu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.